Мидхъуыддӕгты министрады Народный участковый 2020, зӕгъгӕ, конкурсы регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау сси пъӕлицӕйы майор Дзебысаты Тамерлан. Цӕгат Ирыстоны адӕмон барадхъахъхъӕнӕджы ӕвзӕрстой афӕдзы дӕргъы. Ӕппӕты фылдӕр онлайн хуызы схъӕлӕс кодтой Кировы районы пъӕлицӕйагыл. Дыккаг бынат бацахста пъӕлицӕйы лейтенант Константин Раенко, ӕртыккаг сси Дыгуры районы пъӕлицӕйы хистӕр лейтенант Цӕрикъаты Мӕир. Уӕлахиздзау Дзебысаты Тамерлан ныр архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон кӕронбӕттӕн къӕпхӕны. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ноябры. Адӕм ӕм ӕрбацӕуынц сӕ риссаг фарстатимӕ, цы сӕ тыхсын кӕны, уыимӕ. Уыдонӕн баххуыс кӕнын нымайын мӕ хӕсыл. Хъуыддаг куы сырӕзы, уӕд уый адӕймагӕн хӕссы ӕхсызгондзинад. Алы фарстамӕ дӕр ӕркӕсын бӕстонӕй, сӕйрагдӕр ӕнтыстдзинад мӕ куысты нымайын цӕрджыты ӕдасдзинад.